Imaynalla kashankichis wawqe panakuna ñañas noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Mari. Niykichisman k'askarimunaykichista, chimparimunaykichista, qhipakunaykichista kay canalpi. Kay Oulurchaw p'unchaypi qhawarisun kay takiy runa Luwanku nisqata, pay takenqa Orqhowayku qolqe pachajmanta nispa. Chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa Abigail Monsalve 43 13 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis niykichisman kay takiy runa kashan kay suyu Chilemanta, chayraykus kay runa masinchis suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiymanta, imamantachus takimunqa, tukuy chaymanta qhelqarimuchunku chayman hina noqa ñawirisaj, qankunapis ñawirinkichis chayman astawan yachay hap'ikunkichis. Chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay churana chaskispa saqesaykichis kay k'aytuta hina PayPalmanta. Qankuna yanapaway munankichis chayqa chayman munasqaykichis churankichisman. Chaywanqa yanapawankichis astawan wiñanaypaq kay canalpi. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makiyta pichus chimparimun, pichus qhelqakun kay canalpi, pichus chaskis apachimuwanku chaykunapaq. Chantapis qankunapaq tukuypaq allin p'unchay kachun. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al artista Luanco. Él nos va a interpretar la canción Sáquennos de la moneda 100. En quechua, Orqhowayku qolqeman pachaj nisqamanta. También se diría de otra forma. Pachaj qolqemanta orqhowayku. Esa es la canción que vamos a escuchar y ver a petición de la suscriptora Abigail en Monsalve 4313. Decirles que este artista es de Chile, por lo cual pedirle a todos los hermanos chilenos que comenten si es que conocen a este artista, todo lo que entienden al escuchar la canción o lo que sienten, porque las canciones nos transmiten emociones, nos hacen pensar cosas, nos llevan a mundos diferentes o al pasado o nos hacen imaginar cosas. O sea, expresen lo que ustedes quieran en la caja de comentarios. Así también para aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes, les mando un gran saludo y un abrazo fraterno. Y para todos ustedes que ya me conocen, vamos a disfrutar y les deseo un gran día. Antes que me olvide, como siempre, les quisiera pedir su ayuda. Les dejo el link de PayPal. Lo que ustedes quieren donar, pueden donar para que siga creciendo este canal, porque ya no se monetiza tanto por las reacciones, porque muchos de los artistas por derechos de autor o bloquean o dejan compartir, pero sin monetizar. Es por eso que les dejo el link. ¿Qué más? Bueno, yo creo que nada más. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Sáquennos de la moneda 100. Un pachaj qolqeman orqhowayku también se puede decir. Eso es lo que vamos a escuchar. Veremos qué es lo que nos va a transmitir con la canción. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis imatachus yachankichis o imatachus yachaqakunkichis kay takiymanta chayta qhelqarimuychis kay churana chaskispi. Kunan qhawarina. Una de 100. Se fueron dos discos. Ah, eso yo creo que son dos álbumes, ¿no? ¡Vamos! Puño en alto, mi pueblo en lo alto, como el cóndor volando, se sigue luchando, aunque no estén matando, seguimos gritando, sáquenos de su historia, están cuenteando, sáquenos de su logo e instituciones, la tierra no le ponen timbre, menos condiciones, no somos parte de su pensamiento ni ambiciones, es otra lógica, tomamos nuestras decisiones, utilizando peón de ajedrez, verdad, por eso ven la vestimenta como un disfraz. ¡Wow! La juventud se va reivindicando y los artistas van concientizando a la juventud. Muchos artistas jóvenes ya empiezan a recapacitar y a expresar, no solamente en este género rap, se puede decir, o en reggae, también en otros géneros. También decirles que en Chile no solamente existe la cultura mapuche, también existen otras culturas, como yo les voy a leer porque yo me he apuntado, porque tengo que aprender muchas cosas y algunas cosas que se me vienen a la cabeza lo apunto cuando veo alguna canción. Dice, mapuches, huilaches, rapanui, diaguitas, atacameños, caucaues, aymaras y quechuas y otras culturas en menor número, se puede decir, ¿no? Son aquellas culturas que se están aferrando a sus costumbres, sus tradiciones, a su tierra y a la vida. Y también, como dice aquí el cóndor en Sudamérica es un símbolo, muchos de los países lo tienen en su escudo. Luego, también dice sobre la historia. La historia nosotros podemos transmitir de generación en generación, siempre y cuando si conservamos lo que nos cuentan nuestros abuelos y lo que a ellos les han contado sus abuelos o sus padres, ¿no? Eso se va pasando de generación en generación. Nosotros podemos tener independencia, decidir cómo vivir, pero también tenemos que tener en cuenta que en cada país hay leyes. Esas leyes se han creado supuestamente para la igualdad, pero la mayoría de aquellos que están en el gobierno siempre priorizan lo que es para ellos, no para los demás. Sus proyectos no son para los demás, no estamos incluidos en sus proyectos. Y es por eso que muchas veces la gente sale a marchar, porque a veces alguna ley que sale no es para todos, solamente para algunos. Y claramente este artista pues expresa, quizás dice, sáquennos de la moneda de 100, quizás en la moneda de 100 está plasmado la cara de un mapuche o la tierra o qué sé yo, por eso dice, sáquennos, ¿para qué ponen ahí si no respetan lo que representa, ¿no? Eso quizás es lo que quiere decir, pero ahí va mi comentario, ¿no? Lo que yo siento al escuchar esta canción. Qankuna uyarishankichis llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun, sut'illan takimun chay uqharini sutista ñawpa llawarayllus maypichus qhipakunku kay Chile suyupi maypichus kunankama kawsakunku. Chaykunaqa willaykunasta yachachinku sapa wata tatan maman wawanman wawanta hina, sapa wata willaspa wawasninman kawsachin kunankama nisunman. Chantapis imaynatachus unay hatun tata, hatun mama yachachirqanku wawasninta, chayraykus ichapis kay hina takiy runa rikch'arisanku sipas runasta kay umanta kicharichinanpaq, yachayta yaykuchinanpaq, chayman hina rikch'arinankupaq. Ichapis kay nin urquwayku, pachaj qullqiman urquwayku nin, ichapis chay pachaj qullqipi kasan uj cacique uyan uj jallp'a, chayman nin imapaq churankichis si qankuna mana ni jark'arikunkichis, si qankuna sarwankichis, qankuna suyuyta sarunkichis, nispa ninman kay takiy runa, chaypichus umalliq kanku chay suyunpi. Imarayku pichus umalliq gobiernoman yaykun chayqa, paykunaqa mana tukuypaqchu llank'ay munan, paykunallapaq tukuy imata ruway munanku. Imatapis ruway munanku llawayrayllullanpaq. Trabajaq llank'aq niyman, llank'aq yaykunku alcaldeman, primon, tiyun, hermanon, sobrinon, paykunalla qhapaq kay munanku, ma tukuyta yanapay munankuchu. Chayraykus ichapis kay takiy runa qhaparin, qhaparin, chayta nuqa niyman, kunan uyarina. Indígenas de Chile son los que se domestican. Mapuche resisten todos los aspectos ya. Sáquenos de su mentalidad estereotipada que solo viola los derechos de la gente honrada. Saquen nombre mapuche de cuarteles militares, si son los militares que matan mapuche. Sáquenos de la cárcel y saquen su trasero de este territorio entero. Sáquenos de su estado y de su listado. El carnet es pa' tenerte vigilado. Sáquenos de la moneda de a 100 si no hay respeto y no devuelve la tierra que nos robaron. Cual mapugrita no más forestal. Tu invasión capital es un saqueo legal. Sáquenos de la moneda de a 100 si no hay respeto y no devuelve la tierra que nos robaron. Cual mapugrita no más forestal. Tu invasión capital es un saqueo legal. Sáquenos de su historia y reportaje, hecha pa' fomentar represión y montaje. Saquen nuestros animales de su escudo y billete, cortaremos la cadena, alambre y grillete. Sáquenos de su discurso de respeto a los pueblos asesinados, Catrillanca y miles de muertos. Sáquenlos del Ari Plater y en su museo a nuestro cementerio hicieron. Marichihueu sería, ¿no? 100 veces más repetir lo que está diciendo este artista. Wow. Yo creo que él expresa porque ve lo que pasa en su país, eso creo, porque la mayoría de los artistas cuando expresan es porque ven, porque sienten, no es porque se les imaginan y ya, no como yo que escucho y me imagino en mi cabeza cómo ha sido su historia de los mapuches y de las demás culturas. Es evidente que este artista quiere transmitir, quiere reivindicar que todo lo que supuestamente representan logotipos, folletos, todo lo que promociona el gobierno no sirve de nada. Por eso dice, saquen todo eso de ahí, porque si no respetan, no lo respetan, ¿por qué lo ponen? Es lo mismo que pasa en mi país. ¿Y qué puedo decir si ha expresado más este artista que yo? No puedo decir, simplemente estoy con ellos, estoy de acuerdo en lo que cantan, eso puedo decir. Noqa nini imata niyman kay taki runa ichapis rikun imaynatachus kawsanku llaqtanpi, ichapis chayraykus pay takimun kay hinata atiyniyuq kayman tukuy imatapis urqhuyman ninmancha, Imarayku pay nin urqhuychis tukuy imata qolqe, imatachus raphipi churankichis chayta, imatachus raqhankichis chay willaykunasta, tukuy ima urqhuychis, imarayku qankuna mana hark'akunkichischu kay llawarayllu mapuchita nispa, mana hark'akunkichischu, chay urqhuychis nispa nin. Noqapis niyman hinata imarayku suyuypi kikillantaq qankuna yachankichis suyunchispi kay suwa runas chaypi qhapaqman tukusanku, Kunan uyarina ima nispachus takillanqapuni, Sáquenos de su hipocresía y caridad, saquen los palacios y perdigones en la comunidad. Sáquenos de sus subfructos, saquen los cochinos ductos. A nuestro peñi exigimos indulto. La gente humilde siempre paga la consecuencia del poder capitalista y su violencia. Sáquenos de su folclore y de su religión. Lo que más les duele es que somos aparte una nación. La aceptación es sin pero, sin lucas. Saque la palabra Chile del culpún y la tutuca. Entre pueblo oprimido hay alianza, con conocimiento causa, así se avanza. Sáquenos de la moneda de a 100 si no hay respeto y no devuelve la tierra que nos robaron. Cual mapugrita no más forestal, tu invasión capital es un saqueo legal. Sáquenos de la moneda de a 100 si no hay respeto y no devuelve la tierra que nos robaron. Cual mapugrita no más forestal, tu invasión capital es un saqueo legal. Es verdad que sin dinero no podemos hacer nada. Estoy de acuerdo, porque antiguamente existía el trueque. Intercambiaban una cosa por otra cosa. Intercambiaban un trabajo por otro trabajo. Es como decir, un jardinero podaba su jardín y el otro, si sabía hacer casas, pues hacía casas, ¿no? Así, era un trueque. El ayni, como se dice también. En la cultura inca, Se practicaba mucho el ayni. El ayni era intercambio de trabajo. Hoy en día el intercambio de trabajo ya no es como un trueque, sino es, sí es como un trueque, pero de tu trabajo lo que te dan es dinero. Pero ¿qué podemos hacer para que nosotros podamos parar la capitalización? Yo creo que debemos consumir menos, porque cualquier negocio en este mundo, si existe, es porque hay consumidores. El ser humano es tan codicioso, tan egoísta, que está destruyendo su propio hogar. Entre comillas, quizás todos los millonarios irán al espacio y el espacio también contaminarán y no sé dónde vivirán en el futuro. Yo les digo claro. Tenemos un lugar donde vivir y ya por ambición lo estamos destruyendo. Por ambición nos matamos, por ambición hacen cualquier cosa. ¿Realmente ustedes están viviendo feliz o es que están viviendo manejados por el dinero sin siquiera disfrutar sus familias, su tiempo mismo? O no sé cómo hacerles entender de que en este mundo somos un mini átomo de este tiempo, no somos eternos. Si fuéramos eternos, diría bien, mátense, peleense, hagan lo que sea, así no mueren. Y el mundo también es eterno, pues morirá y revivirá, pero no lo sé. Lo único que les puedo decir yo cuando trato de escuchar estas canciones, aprendo más. Aprendo de que se tiene que empatizar, tenemos que parar, sí, que el dinero está bien, pero no siempre todo es el dinero. Puedes tener mucho dinero, pero si no hay un lugar donde sembrar la comida, si la tierra está tan contaminada y no puede crecer, ¿qué vas a comer? ¿Billete? ¿O los números que te van a enseñar en la pantalla que supuestamente tienes millones y millones y millones? No lo sé. Ya ustedes saben que siempre me voy por ahí, por allá, pero ustedes yo creo que me han entendido y la canción lo expresa completamente. Noqa nini imatani iman llaqtamasis. Qullqiwan ari mana imatapis ruway atinchischu, qullqipuni kanan tiyan, Unayqa karqa trueque nisqa, imarayku chayna. Pichus ruway munaq uj wasita, y pichus llank'ay munaq, barbechay munaq uj camputa, noqa barbechapusqayki qantas ruwapuy wasita, ya nispa. Chay karqa, mana phata karqachu. Kunanqa pipis wasi ruwan qullqi qunan tiyan. Chay qullqiraykuqa runaqa tukuy ima ruwan. Noqanchista kay hallp'anchis wañuchishanchis. Tukuy ima urqhushanchis ukhunmanta. Minerales, chanta algodones, tukuy ima plásticos, gasolina, diésel, chay tukuy imas urqhunku, Pachamama ukhunmanta. Imayna qankuna kankichis qankunaman urqhusunkichisman chay chhikata wañunpunkichisman, kikin. Mana noqanchis kay hanaq pachakamachu kawsasunchis, mana wiñaypaq hanaq pachakamachu kawsasunchis. Kay ch'inini ch'uysitu kay pachapi hina kanchis. Qankuna imayna kawsakunkichis? Kusisqa, llakisqa? A ver, askha qullqiykichis kan, nitaq hallp'a sumaq kanmanchu tarpunapaq. Qullqitachu mikhunkichis? Mana chari. Chayraykus kay hina takiy runas takimunku, hark'akuna tukuy imata, kay hallp'anchisqa wasinchis, chay hallp'aqa mikhunaku wanchis. Wakinkunaqa kay hallp'anchisman hawaman lluqsiy munanku. Chay hawapi kikillantata tukuchimunqanku. Mayman rinqanku? Chay t'ukurinaykichis tiyan, Chantapis noqa nini kay takiy runa sumajta qankuna uyariychis, eh? Chayman hina t'ukuriychis imaynatachus kawsankichis, imaynatachus qankuna kawsay munankichis kawsayninchista o imatachus ruway munankichis. Kunan uyarina imapichus tukukonqa. Eh? Puño en alto, mi pueblo en lo alto, como el cóndor volando, se sigue luchando, aunque no estén matando, seguimos gritando, sáquenos de su historia, están cuenteando. Oh, rap de la tierra, desde Pudahuel, para todas las poblaciones, barrio, Wallmapu, Libre. Tahuantinsuyo, Abya Yala, Wallmapu libre. Tahuantinsuyo, los cuatro continentes, Abya Ayala, ese es el nombre antiguo de Sudamérica, desde la Patagonia, como se dice, no, ya estoy equivocándome, desde Norteamérica hasta Sudamérica, Abya Ayala. Qué nombre. Y también tenía otro nombre antes, Abi, Abi Anuo, algo por ahí. En algún mensaje leí, no se me ha grabado, pero yo creo que ustedes lo saben. Así es que, gente, la codicia no nos lleva a ninguna parte. Si tienes mucho dinero, muy bien, no digo que no. El dinero no es malo ni bueno. ¿Cuándo es malo? Cuando aquella persona lo utiliza para hacer algo malo a sus semejantes. Ah, para eso sí, ahí hay que concientizarse mucho. Pero bueno, no quiero salirme de contexto, que ya varias veces me salgo, pero espero que me entiendan. Y como siempre voy a dejar el link del canal del Wanku para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al Wanku. Qankuna uyarishawankichis llaqtamasis imatachus nini hap'ikuychis umaykichispi chayta. Kunan k'aytuta hina saqesaq kanalniyman kay Luanku nisqamanta qankuna rinaykichispaq qillqakamuychis, chaskikamuychis, munani nispa qumuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichikman chayman hina yanapasun kay takiy runata. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi.